Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 5 leh 6. Htoˉmaꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hk'aˬ lo k'ai tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Nyiˇ taw teˇ taw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, ka naˉ ehˉ 28 te leh 29 awˬ hk'aw lo, Htoˉmaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ mawˬ ve pa taw yonˍ ve law le. Ngaˬ htaꞈ maˇ mawˬ htawˇ yonˍ ve chaw hui lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve hk'aw ve g'aˇ g'a pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ceˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui ceˇ caˬ laꞈ k'oˆ g'a peu hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bon loˍ taˉ k'o hk'a leh ngaˬ awˬ to yaꞈ g'awˬ lo yaꞈ e leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve visa shawˉ pawˍ k'o, g'a ca aꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon chi teˇ maˬ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha ve bon hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ awˬ hpawehˇ chi awˬ hk'aw lo k'awˇ hk'awꞈ ve yaˇ teˇ pawˆ e gaˬ la ve le. Peuˬ aˉ ve teˇ pawˆ htaˇ shaˍ ma lonˉ naˍ lonˉ bon k'ai taˉ-oˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ taˍ tuˉ maˇ heˆ a, yaꞈ hk'aˇ awˬ taˍ cawˇ taˍ ve shaˍ laꞈ teˇ nyiˇ g'aˇ maˇ k'ai gaˬ pa taw leh, awˬ leh meuˇ maˇ k'ai ve k'ehˉ k'o hk'a leh ngaˬ awˬ meh keu piˇ a nyi k'oˆ piˇ htaˇ, liꞈ na tuˬ kaꞈ maˇ loˍ law le, bawehˇ leh maˇ hk'a peuˬ g'awˇ feu piˇ a leh awˬ hpehꞈ awˬ k'aw laˇ ve le. Hk'e k'o hk'a leh, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ le. G'a k'ai leh oˇ kaˬ lo hiˉ a pa k'awˇ a pa chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ henˇ ve tiˉ maˇ heˆ a le, hk'a teꞈ daꞈ henˇ ve hk'e ve awˬ chawˇ paˇ mui daꞈ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ, 2019 hk'awꞈ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ hpu cuˇ yehˬ kaꞈ master teˇ htehꞈ hpaw tuˬ awˬ pon, loˍ ve cuˇ ve awˬ hk'eun hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ puiˉ hpehꞈ hk'e le ca g'a tuˬ kaꞈ dawˇ law taˍ ve yoˬ le. Chi hk'e te bon lawˬ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha loˍ cawˇ leh, visa g'a puiˉ k'o August ha pa 30 nyi hk'e k'o, tawˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ gu taˍ ve awˬ lawn ngeh chaweh le, awˬ moˍ lonˉ kanˉ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ te ve awˬ moˍ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo, awˬ moˍ yaˇ te ve maˇ k'oˆ, henˇ ve jawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ hk'a dehꞈ hk'a shehˍ te tuˬ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'aw leh Htoˉmaꞈ meh ve yaˇ ceˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Htoˉmaꞈ awˬ lawn k'oˆ k'o hk'a leh chaw laiˉ g'aˇ chi paˇ hk'e hk'a dehꞈ maˇ yonˍ puiˉ ve, maˇ yonˍ puiˉ ve k'oˆ leh, taˍ peˆ ve hpawˇ ciˉ maˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh Htoˉmaꞈ htaꞈ taˍ peˆ ve mehˆ shiˍ aꞈ cuˇ leh maˇ nyi. Htoˉmaꞈ chi aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ te ve chaw hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ ve mehˆ shiˍ aꞈ cuˇ leh, teˇ geh Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e le hpeuꞈ tawˆ leh, yawˇ htaꞈ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ te tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ka naˉ uiˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a mawˬ le k'o hk'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hkui teˇ hkui haˉ pui baˬ te g'a hkanˍ ve laiˉ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw g'a nyi, teˇ kaꞈ k'ai k'o bon maˍ peuˬ k'o haˉ pui baˬ te ve k'oˆ g'a hkanˍ ve. Oˇ hk'e te maˍ toˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Beˍtaˍniˆ yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ Maˍriˆ Maˍhtaˇ leh Laˍzaˍruˆ chehˇ kuiˬ lo gaˬ la leh bon maˍ taˉ leh, yawˇ haˉ pui baˬ tiˉ te pa taw leh, Yawˇdanˍ g'uiˬ iˉ kaˆ chaw maˇ hpawˇ lo k'ai leh bon hkawˇ ca k'awꞈ maˍ e ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo sha taˇ k'awꞈ gaˬ la ve nawˬ haꞈ ve awˬ chawˇ Laˍzaˍruˆ suh ceˇ mehˍ k'oˆ ve. Oˇ hk'e ve awˬ lawn yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hkeuꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ co pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e yoˬ, k'awꞈ k'ai yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, na nyi hkawˇ le, maˇ k'awꞈ k'ai tuˬ ve dawˇ hk'aˇ piˇ ve hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ 11 ka naˉ 8 hk'aw hk'e k'oˆ le k'o hk'a leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ, Raˍbiˆ-oˬ, chi beuꞈ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ haˉ pui baˬ tehꞈ te chehˇ ve kaꞈ nawˬ oˇ kaˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai tuˬ ve laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ paˍ chi, shu haˉ pui g'aꞈ baˬ g'aꞈ baˬ te ve laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ gaˬ leh, oˇ haˉ pui baˬ kuiˬ awˬ ti awˬ maˇ k'awꞈ k'ai gaˇ ve, nawˬ k'awꞈ k'ai te ve leh teˇ hkui teˇ hkui nawˬ shu yaꞈ te haˉ pui baˬ te ve kaꞈ k'oˆ leh, awˬ hk'aˇ na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ le, Laˍzaˍruˆ zuhꞈ muiˉ k'a peuˬ. Hkeuꞈ ngaˬ hui k'ai leh ca nawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Tcuhˉ kuiˬ tiˉ k'o suh ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ shiˍ ve naˉ le. Laˍzaˍruˆ suh ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a le, Zuhꞈ muiˉ k'a peuˬ hk'e ngaˬ hui k'ai leh ca k'awꞈ nawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, ceˇ yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve k'o na-e la tuˬ yoˬ tehꞈ, taˇ k'awꞈ k'ai loˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Haˉ pui baˬ leh ve aꞈ kawˆ ve a shuˍ ve le. Awˬ hk'aˇ suh a to paˍ teˇ hpaˍ, zuhꞈ muiˉ k'a k'o hk'aw leh k'awꞈ nawˇ la ve tiˉ yoˬ, na-e la ve yoˬ, taˇ k'awꞈ k'ai loˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ suh ve k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh teˇ hkui teˇ hkui tawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ tawˇ yaw paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve leh, a shu le k'oˆ k'o hk'aw leh, Htoˉmaꞈ tehꞈ k'oˆ ve yaˇ cehˬ k'a teˇ g'aˇ le. Yaˇ cehˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve Htoˉmaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yaˇ cehˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve Htoˉmaꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ geh teˇ geh suh tuˬ ngaˬ hui htawˇ k'ai veuˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Htoˉmaꞈ tawˇ chi hk'e ve yaw ve awˬ lawn ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ taˍ jaw le. Awˬ nu ve laiˉ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, taˇ k'ai loˬ, shu haˉ pui baˬ la, zuhꞈ muiˉ k'a k'awꞈ nawˇ la piˇ-oˆ, Laˍzaˍruˆ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ cehˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve Htoˉmaꞈ chi awˬ, yawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ cawˬ jaˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve hk'a dehꞈ dehꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yawˇ geh teˇ geh suh tuˬ ngaˬ hui htawˇ k'ai veuˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ moˍ tsuhꞈ teˇ geh chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve awˬ heˆ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shu laiˉ g'aˇ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ, taˇ k'ai loˬ, shu haˉ pui baˬ la. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ htaꞈ haˍ kuiˬ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ k'ai tuˬ maˇ te tuˬ dawˇ hk'aˇ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e maˇ heˆ lawˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te g'a te hkui yawˇ geh teˇ geh suh tuˬ pon ngaˬ hui kaꞈ k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hpoˆ beˬ leh, k'awꞈ hpoˆ shawˍ leh, awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ k'ai ve. Awˬ tehˬ na kaꞈ k'ai leh Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ taˍ ve kanˉ teˇ maˬ te taˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn chi teˇ maˬ hk'aw g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ lawˉ peu teˇ maˬ g'a yuˬ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o hk'aw leh, hk'a dehꞈ dehꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ, hk'a dehꞈ dehꞈ ve ceˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma hk'oˆ hkuiˉ puiˍ taˍ ve le k'o, Htoˉmaꞈ hk'e le awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o hk'aw leh loyalty le, သစ္စာရှိသော, သစ္စာရှိခြင်း, chi teˇ maˬ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve hk'a dehꞈ haꞈ ve, nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ haꞈ ve ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh, ha kaꞈ sha kaꞈ hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, chi teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve co ha a shaꞈ uiˍ k'ai mvuh k'ai kuiˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ hawˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve nehˬ, a shu yawˇ ve awˬ hpawehˇ chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ dehꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui coˇ caˇ ve yoˬ law k'oˆ k'o lehˬ, Htoˉmaꞈ hk'e le le ve ka tiꞈ yeˬ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma chi teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ kaꞈ le teˇ hk'ehꞈ taˇ e tuˬ ve haˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, Htoˉmaꞈ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai htaˇ, haˍ ve sha ve hk'aˬ hk'e ve htaꞈ maˇ nyi le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo suh kaꞈ teˇ geh suh veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ awˬ pon awˬ paˉ shawˍ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi a shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve nehˬ suhˉ g'uiˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ kaꞈ, teˇ geh hkanˍ yuˬ g'a ve ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, lawˉ peu teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ veuˬ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui Htoˉmaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ le, awˬ moˍ hk'aw lo awˬ moˍ yaˇ hk'a dehꞈ te ve hk'e le le, yawˇ kaꞈ shiˍ cawˇ ve shiˍ gaˇ ve hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon yawˇ te ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law le. Ngaˬ hui teˇ geh g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ nyi k'ai htaˇ, ka naˉ uiˍ 13 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'o hk'aw leh, Yeˍsuˆ tawˇ yaw ve le, teˇ hkui k'o, teˇ hkawˇ k'ai ve yoˬ le. Awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ chehˇ paˍ kaꞈ hk'a dehꞈ na maˇ g'a ve a shuˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 13, 12 chehˇ 16 awˬ hk'aw lo, Siˉmonˍ Peˍtruˆ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ na piˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hk'aˬ lo k'ai tuˬ ve tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ, Ngaˬ k'ai kuiˬ lo chi beuꞈ nawˬ laˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hehꞈ ngaˬ awˬ hk'aˇ suh nawˬ laˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Ka naˆ uiˍ ve 13 ka naˆ 36 awˬ hk'aw lo le, hk'awꞈ k'ai tuˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi ve, teˇ pawˆ ka naˆ uiˍ ve 14 ka naˆ 4 awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e tawˇ k'awꞈ yaw ve le k'oˆ leh, Ngaˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ htaˇ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ k'ai kuiˬ htaꞈ nawˬ hui laˬ maˇ hpehꞈ le. Teˇ hkui chi awˬ hk'aw leh ngaˬ k'ai kuiˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ chehˇ ve Htoˉmaꞈ chi a, yaꞈ htaˇ k'o ngaˬ laˬ kuiˬ nawˬ hui laˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve teˇ hkui k'o, ngaˬ k'ai kuiˬ nawˬ hui shiˍ k'awꞈ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ hkui teˇ hkawˇ k'oˆ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ gaˇ pa taw leh Htoˉmaꞈ chi k'awꞈ na ve le, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hk'aˬ lo k'ai tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ k'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le. K'awꞈ na nyi piˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ gaˇ ve, chi hk'e k'oˆ ve ceˇ, oˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ve chi, teˇ hkui teˇ ceuˬ k'ai laˇ gaˬ k'o, hk'a dehꞈ dehꞈ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ gaˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, Htoˉmaꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ tehꞈ tehꞈ ve naˍ, aˬ htoꞈ ma te tehꞈ tehꞈ ve naˍ, a shu hpehꞈ tehꞈ ve naˍ k'oˆ ve chi, Htoˉmaꞈ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na nyi chehˇ ve, g'aꞈ ca chehˇ ve, g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma uiˍ leh le, k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, chaw teˇ g'aˇ le le k'oˆ chehˇ ve, yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ, a shu na nyi pa taw tawˆ la ve le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ yonˍ puiˉ ve Htoˉmaꞈ tehꞈ ngaˬ hui taˍ pehˆ ve, ngaˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ bon maˍ kuiˬ hk'aw hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ yehˇ gaˇ ve Htoˉmaꞈ, yawˇ na nyi pa taw tawˆ la ve yoˬ mehˍ le. Chi tawˇ hkawˇ chi, yawˇ maˇ na k'o maˇ tawˆ la. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ gaˇ pa taw hk'aˬ lo k'ai tuˬ ve le. Yaꞈ k'aw a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ. Ngaˬ hui shiˍ gaˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ na piˇ ve na nyi hkawˇ htaꞈ pa taw leh tawˆ la taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Htoˉmaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ jaˇ ve g'a cuˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn yawˇ hk'a tawˍ leh g'a shiˍ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ hk'e teˇ hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ le k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw, ngaˬ hui ve yonˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn ceh shiˍ ve maˇ lawꞈ le. Awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh k'ai ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh k'ai ve maˇ heˆ. Awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh k'ai ve yoˬ le. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ chi, Yeˍsuˆ awˬ lawn shiˍ ve chi tiˉ maˇ lawꞈ. Yeˍsuˆ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ cuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo shaˍ ma lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ shiˉ lawˬ jeˬ daꞈ kuiˬ hk'aw lo yawˇ geh kaꞈ g'a henˇ jaw ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn maˍ ve le k'o, awˬ hk'aw leh, Buddha hpaˍ shaˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ kaˍ lehˉ lo awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve dialogue k'oˆ ve, အပြန်အလှန်ဆွေးနွေး ve hpawˇ lo sheh k'ai ve yoˬ. Yawˇ Buddha baˬ taˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ daꞈ taˍ bawehˇ g'a ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn henˇ leh g'a ve le. Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ lawn henˇ leh daꞈ taˍ bawehˇ g'a ve k'o, G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ jaˇ, Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ awˬ lawn shiˍ jaˇ. Hk'aˬ cawˇ cawˇ shiˍ le k'oˆ k'o, hk'aw leh daꞈ taˍ bawehˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ henˇ shiˍ a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ, yawˇ Buddha baˬ taˍ. Awˬ lawn shiˍ jaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te shawˍ hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hk'aw hk'aˬ hk'e yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn shiˍ jaˇ ve yoˬ. Ca k'oˆ a k'o hk'a leh maˇ shiˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ g'a ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha shiˍ ve k'oˆ ve uiˍ la mvuh la tuˬ k'oˆ ve chi awˬ lawn shiˍ ve tiˉ maˇ lawꞈ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ le. Awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo k'ai ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh aˬ miˇ hpeꞈ te leh awˬ hk'aw leh yonˍ hk'aˇ awˬ lawn na leh cehˬ leh na leh saˍ mvuhˇ bawehˇ awˬ leh k'ai ve maˇ heˆ. Awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh cuˇ leh k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ pa taw, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ ve, G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ ve chi tiˉ maˇ heˆ, meuˇ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve teˇ htehꞈ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ la uiˍ la mvuh la tuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ cawˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Htoˉmaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Shaˍlonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ yawˇ hk'aˬ leh chi hk'e tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ cuˇ k'o k'ai ve kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cuˇ k'o, shiˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, co ha teꞈ ve chi htaꞈ maˇ cuˇ ve k'o, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw le, ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh ngaˬ hui ve co ha htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi co tiꞈ ha tiꞈ kaꞈ teˇ tiˉ cawˬ ve, yonˍ ve geh teˇ geh co tiꞈ ha tiꞈ kaꞈ g'a piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ lawn ceh shiˍ leh awˬ lawn ceh te chehˇ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ. Awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, awˬ shehˍ hpaˇ geh teˇ geh te toˇ chehˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ hk'e k'awꞈ taˆ la ve yoˬ le. Chi pa taw leh, Htoˉmaꞈ ca hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'oˆ, a shu yawˇ yonˍ chehˇ ve bon law shiˉ law bon liˇ shiˉ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ shiˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ cuˇ tuˬ ve, G'uiˬsha geh lo yaꞈ k'aw k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ chehˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve k'oˆ ve chi awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ teˇ tiˉ paˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi teˇ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'ai puiˉ tuˬ ca mawˬ puiˉ tuˬ ve, k'awꞈ cuˇ caˇ tuˬ ve awˬ lawn nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e te ca mawˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ le, awˬ lawn g'awˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la htaˇ, Htoˉmaꞈ awˬ lawn g'a k'awꞈ mawˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 20 ka naˆ 25 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'o, Yeˍsuˆ yawˇ hui geh laˬ ve teˇ yanˇ, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ceˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve Htoˉmaꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hui geh maˇ chehˇ. Hk'e te leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Htoˉmaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo sho cuˇ htaꞈ keu ve awˬ haiˉ htaꞈ ngaˬ maˇ g'a mawˬ leh, awˬ haiˉ oˇ ve htaꞈ ngaˬ laꞈ sheh laꞈ naw maˇ g'a htawˇ nyi ve awˬ hk'oˆ, yawˇ ve nyi kuˉ hpawˇ ngaˬ ve laꞈ sheh maˇ g'a juˆ keu nyi ve k'o, ngaˬ maˇ yonˍ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ ve pa taw leh, chaw yaˇ lehˉ g'aˇ Htoˉmaꞈ awˬ lawn k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ awˬ maˇ yonˍ puiˉ ve, chi hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Htoˉmaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui henˇ laˬ chehˇ ve k'awꞈ k'oˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ yonˍ puiˉ ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ yuˬ teh leh, shawˍ nyi tehˆ nyi a leh awˬ hk'aw leh shoˆ nyi a leh, awˬ tehˬ awˬ na shaˉ hkiˆ mawˬ htaˇ, yonˍ ve teˇ ceuˬ chi yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh, Htoˉmaꞈ htaꞈ maˇ yonˍ puiˉ ve chaw tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yonˍ puiˉ leh laˇ k'oˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ hpuˇ maˇ mawˬ taˍ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ maˇ mawˬ sheˍ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ yonˍ ve leh laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 24 ka naˆ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ leh, yawˇ hui htaꞈ maˇ yonˍ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve awˬ lawn, tuˍ hpfuh hk'aw lo maˇ chehˇ ve awˬ lawn, yaˇ miˇ teˇ moˍ lonˉ lonˉ k'ai leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ piˇ htaˇ, maˇ yonˍ ve awˬ g'a k'oˆ ve k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ yonˍ taˉ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ hui yonˍ ve aˬ htoꞈ ma pa taw yonˍ ve le k'o, yawˇ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ leh yonˍ ve naˉ. Htoˉmaꞈ maˇ yonˍ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'e le le yoˬ. Awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ htaˇ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve, teˇ hkui yawˇ hui g'a mawˬ htaˇ yonˍ ve. Htoˉmaꞈ kaꞈ nyi chaw lo k'oˆ a ve le, Htoˉmaꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ yonˍ ve le k'o, yawˇ hui geh maˇ chehˇ taˍ pa taw leh maˇ yonˍ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ maˇ chehˇ leh maˇ mawˬ taˉ pa taw leh, hk'a dehꞈ shoˆ a nyi gaˇ ve, htawˇ a nyi gaˇ ve, oˇ htaˇ yonˍ, oˇ htaˇ yonˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, hpiˆ ve laˇ, maˇ yonˍ puiˉ leh laˇ. Hk'a dehꞈ yonˍ gaˇ ve, hk'a dehꞈ shiˍ htaˇ, hk'a dehꞈ mawˬ sheˍ htaˇ, hk'a dehꞈ yonˍ gaˇ ve nyi ma teˇ maˬ. Hk'a dehꞈ shiˍ gaˇ ve hk'e le, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve k'oˆ chi kaꞈ hk'a dehꞈ shoˆ nyi leh, htawˇ a nyi htaˇ yonˍ gaˇ ve chi Htoˉmaꞈ ve shiˍ gaˇ puiˉ ve, yonˍ gaˇ puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'awꞈ maw piˇ ve law le, Htoˉmaꞈ htaꞈ haˉ htawˇ a nyi haˉ shoˆ a nyi mehˍ co-e. Htoˉmaꞈ kaꞈ le, maˇ yonˍ ve taˇ cawˬ piˇ, yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ piˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh maˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ le, Nawˬ ve laꞈ naw choˬ kaˬ lo htawˇ nyi leh ngaˬ ve laꞈ naw htaꞈ nyi-oˆ, laꞈ taw htaꞈ nyi-oˆ. Nawˬ ve laꞈ sheh che leh ngaˬ ve nyi kuˉ htaꞈ juˇ keu nyi-oˆ. Maˇ yonˍ ve taˇ cawˬ piˇ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Htoˉmaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Htoˉmaꞈ meh k'awꞈ juˇ keu a nyi ve le a, laꞈ sheh k'awꞈ htoˇ shawˆ a nyi ve le a. Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'awꞈ k'oˆ mawˬ mehˍ oˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Htoˉmaꞈ chi hk'a leh teˇ pawˆ hk'a leh k'awꞈ juˇ a leh hk'a leh k'awꞈ shoˆ a nyi ve, k'awꞈ k'ehˉ nyi ve k'oˆ ve nyi kuˇ a le. Oˇ hk'e ve maˇ k'awꞈ k'oˆ a. Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ le oˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ shoˆ nyi-oˬ, maˇ htawˇ nyi kaꞈ, yawˇ yonˍ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw hk'aw lo a htoꞈ ma k'oˆ la le. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ leh meuˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ yawˇ k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ paˍ awˬ nu chaw, chaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'oˬ hkanˍ ve chaw tcuhˉ tcaꞈ maˇ cawˬ. Htoˉmaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha yoˬ, nawˬ lehˬ Jawˇmawˇ yoˬ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, awˬ nu laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ mawˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, Htoˉmaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, laꞈ shaˉ maˇ yan maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi kaꞈ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ haꞈ yuˬ ve. Taˍ maˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve yoˬ ceˇ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ heˆ maˇ heˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ shiˍ leh na g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ, Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ g'a, maˇ shiˍ, maˇ yonˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve chi Htoˉmaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve ceˬ nyaˍ ve, yawˇ ve mawˇ eꞈ soˍ ve, g'oˬ hkanˍ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, Htoˉmaꞈ awˬ lawn maˇ k'awꞈ mawˬ. Peˍtruˆ hui awˬ lawn tiˉ k'o hk'a leh maˇ k'awꞈ mawˬ kaꞈ, 1 Peˍtruˆ liꞈ, 2 Peˍtruˆ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve g'a g'aw. Yaˍkoˆ awˬ lawn maˇ k'awꞈ mawˬ kaꞈ, Yaˍkoˆ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ. Yoˇhanˬ awˬ lawn maˇ k'awꞈ mawˬ kaꞈ, 1 Yoˇhanˬ, 2 Yoˇhanˬ, 3 Yoˇhanˬ teˇ k'awꞈ bvuhꞈ leh awˬ hk'a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ mawˬ. Htoˉmaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ maˇ k'awꞈ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la ve Gospel of Thomas le, Htoˉmaꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ teˇ hpaˍ teˇ k'o bvuhꞈ ve cawˬ ve yoˬ le. A shu la yaˇ k'oˆ k'o hk'a leh, India mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai leh shaˍsaˍnaꞈ kanˉ te ve missionary hpehꞈ la ve ceˇ. Chi pa taw leh India Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo Saint Thomas, Liꞈ Saint Thomas k'oˆ ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn k'awꞈ te g'a le. Yaꞈ nyi hk'a geh kaꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ g'a taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma te ve law le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ bvuhꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ k'ai leh, shaˍsaˍnaꞈ kanˉ htaꞈ a shaꞈ taˇ leh te taˉ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui shaˉ hkiˆ g'a ve yoˬ. Htoˉmaꞈ aꞈ kehˉ awˬ bon k'awꞈ uiˍ ve a shu le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chaw hk'aw lo mui a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ mawˬ ve pa taw yonˍ ve law le. Ngaˬ htaꞈ maˇ mawˬ htawˇ yonˍ ve chaw hui lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Htoˉmaꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ bon k'awꞈ uiˍ ve, maˇ mawˬ kaꞈ yonˍ ve pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw leuˉ leh kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ paˆ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ lawn na g'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon kanˉ te kuiˬ hk'aw kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ leh te ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve chi teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ te ve hk'a dehꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ moˍ suhˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ. A shu yawˇ ve awˬ lawn bon lawn shiˉ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ piˇ. A shu yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh ngaˬ ve Jawˇmawˇ ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ tehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kuˬ chehˇ. Mehˆ shiˍ maˇ mawˬ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw lo ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ tehꞈ kuˬ leh awˬ chawˇ paˆ mui chehˇ ve ngaˬ hui ve co ha shaꞈ chi awˬ hk'aw leh awˬ bon uiˍ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shu nyi leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ, shu leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ uiˍ la mawˬ la shiˍ la tuˬ awˬ pon, bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ Htoˉmaꞈ htaꞈ henˇ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.